Ni, Mak Ajuak. Kalau ambo kan agak talalai dagang tibo, jalan bakelok bakeh lalu, lah jauah baliku pulo. Mungkin lah panek dek manunggu tadi, kecek lah mak nan dulu tibo. Lah rancak. Mak. Iya, iya, iya. Ardi! Ardi! Hai, hai. Ah, nyabuik alih-alih baliak dari kulik, Mak. Hei, hei, hei. Cokak je jodoh je. Gulik mak alih-alih baliak, Mak. Ah, lagi kita. Halo guys. Saatnya si ganteng berburu, badannya mulai sehat. Tes dulu. Ganteng pergi buru tap-tap dulu ya. Kawan, saatnya tap-tap lagi guys. Kang Lik. Sama si Dombin. Si Dombin. Lah, Kang Lik. Lik, Kang. Eh. Sabar dulu aku. Baa tu? Ui, ha, ni. Kelebihan kalau pergi berburu sama Atuk, ha, dia pasti yang cari yang kayak gini nih, guys. Bekas itu, bekas babi. Ini baru. Wih, masih baru, guys. Moga. Moga babinya belum jauh ya, guys, ya. Oh, kita telusuri dulu. Nih, tempat tidurnya. Kalau bahasa kampungnya, kubang kandiak. Ya tak, Di? Iya. Nah, nih kelebihan kalau pergi berburu sama Tuk Adi, dia cari tempatnya pasti yang kayak gini. Cari jejak. Telusuri jejak terus. Nah, kita tengok dulu. Kita survei apakah dia baru berjalan. Baru kayak ini, guys. Iya, punya. Oh, nih. Ini jejak babi. Mungkin baru pagi ini bergerak kali ya. Oke guys, kita cari posisi aman dulu. Kira-kira babinya berada di mana? Wih, nih. Ah, apa tu? Betul. Ya kan buru, tak ada orang bangun. Apa buka buru ke? Mudah-mudahan teragi. Tatangkok, tadamok, tatogun. Nah. Amak langkeh, bro. Yo, bak carito kito, damang-damang saketek ko nan iko ko yo parakai kamari. Ko kaci awak. Ai, ketemu lagi. Sip. Damang-damang saketek kamari. Ketemu mak bangkeh, mak. Awak ndak sekedar nyo malinteh se biaso dah. Iyo, iyo, iyo. Nyo bae dari ni, Ratok Cupak, dari Ratok Solok. Au, nyo pueh awak manang tu nah. Anjiang dikirim kian, kok ndak nyo tingga kaduanyo. Iyo. Kok ndak tu bah batuang tu. Agiah pantunnyo ciek, Mak. Hah? Agiah pantunnyo ciek. Abah kok tahu lah siko kah? Ah, iyo kan itu. Ndak lah bacatiah lalu. Awak kamari dek awak, tantu awak kamari lah. Awak lah yakin Mak Bangkeh sinan panduduaknyo mah, Jok. Kalau ambo kan agak talalai dagang tibo, jalan bakelok bakeh lalu, lah jauah baliku pulo. Mungkin lah panek dek manunggu tadi, kecek lah mak nan dulu tibo. Lah rancak. Mak. Iya, iya, iya. Nah, ternyata ini salah satu spot favorit Mak Bangkeh, Mak. Ya. Ha, sukses selalu. Terima kasih, Mak. Iko dari dulu. Anjiang tabuka, kajaran situ. Oh, mambu senang lagak di muka. Ah, nyo kalua siko jalan lok kato ndeh, mandeh je dan kamera tu mati. Tu salah je, Mak. Asa awak tukang kamera ke tu, pasti nan rancak tu mati. Iya, iya, iya. Rasanya aja. Ha? Belah kecek, favorit Mak Bangkeh agak dulu mah, damam-damam saketek lo kamari. Damam saketek awak mari. Kalau kamari, kalau kamari urang pindah, kaja tapi aia ka bawah. Iya. Nyo ka pai ka Bolau. Ah, jo sabarang tangan aia tu kamera, nyo ko tajun jo tangan aia tu kana. Iya. Kalau ko nampak nan tarang. Nyo kaja urang siko kan, nyo mambu mari ah, nak kin lah. Alamak, siapa ambiak kamera kin. Iya. Nangih-nangih jak ni, kau ndak balariang ko kini no. Ah, ni mambu sinan. Iya. Itu cicito aku di bidang mambiak minantu ah. Iya, iya, iya. Jadi ndak tapandang gagah. Oh, bitu yang angkeh? Ya. Abah kok bitu angkeh? Aku contoh kalera biriak aku ah. Ambiak 3 juta moto. Kalera biriak aku ah. Pai do jo perimbek ni. Iya. Ha? Jadi makin gak murah diambiak, makin maha lah rancak painyo. Iya, bitu ya. Baambiak ko 1.000 mato. Painyo manangah saparimbek. Oh, manangah saparimbek painyo. Iya. Ah, lah ambiak ko ka di katua 700. Ah, painyo sadang elok. Iya, iya, iya. Diambiak 350 nyo motor dengan bedek siko. Ko bantuaknyo kan, 350. Ah, tu bantuak awak, ah. Ah, iya. Tapi ndak manjak rumpuik, kan dia lari dia nyo dah. Iya. Ko kecek urang, kecek awak ndak kan? Iya. Ko kecek urang ya, ndak manjak rumpuik, kan dia lari dah mak je. Iya, iya. Bukan janjian awak, bukan janjian awak. Ko ndak janjian rumpuik, ndak janjian urang. Ah, iya, iya. Salah-salah ndak janjian awak bangkeh, janjian. Ah, bantuak buruaknyo ya. Tapi inyo motornyo. Ni sekarang takah mati ya kan? Iya, iya, iya. Dia mau lari pasal masuak ambiak ah. Akhirnyo ndak tahu untuak salanjuiknyo, ndak tabeko, tu mungkin balau-balau capek pulang ka ah. Kadang-kadang kalau tapuji bana, kalau ongeh ya, cubo sembuan, cubo lah. Iya, iya. Alah tu, ya. Iya. Kalau capek tu, ya. Ongeh lah tibo ya, sombong lah, lah tibo langsung sakali ya. Sombong tibo. Jangan perlu lagi. Lun panuah lah, ya, lun panuah. Manang di gaya kalah di nasib. Manang bedo. Manang di gaya kalah di nasib, hati-hati urang mudo. Wah. Model tu parasaian ni, Mak. Eh, ndak piaka. Aku ada dagunnyo kan? Iya, iya. Nan biasonyo. Lagak ndak sagak, baju basandiang, sapatu kilek, pitih dak ado, ya? Eh, kok bajalan, kok iko ko den rami, yo bitu ah. Ah, kok den iko ko bajalan ah. Iya. Iya. Yo manggeteng den rami, ya kan? Eh, tapi beko tumbuahlah kajaran, anteh den. Urang dak, kadang-kadang ambo bacakak banyak bagai. Ada baru buka dah. Sanggup samak tu lah pulang. Imek mak bangkeh lai. Capek nan jam bapawik, ndak dek imek, dapai tu jo perimbek. Kau nak imek bana dek kawan ni. Kesian imek dek kawan ni, imek mak bangkeh, yo tahan munjiang dek mak bangkeh gitu. Aduh, pai jo imek. Pai tu dah ndak lamo bukan dek imek ye. Ndak ni yo. Ha, ni kau takah-takah kaindak tu, cubo lah talingo bantuak ajo. Wah, ado takah iko dulu pi gadang, gadang tu. Tu koreng sabalah nak? Ndak. Badannyo? Ndak. Ndak mangoreng sabalah? Ndak. Pas bana batik ko dulu, dulu. Pas bana lah, cuman dek gadang-gadang dulu, dulu kan gagah. Kalau gadang, ko kan dek buncu, ko dek bulu dek itu, kuku-kukunyo samo. Masih di kapalo awak, disimpan latak-latak kukunyo. Mangkasihnya warna-warna kuku, eh. Tiru lah nyo tiru saketek. Gaya aja lu pergi ni. Oh. Gigit lidah. Dibuka sekarang. Lai nak nyuruk-nyuruk kuku, Mak Bangkeh. Lai nak itu nan juaronyo kini, kan? Iyo, jauah parimbek, kayaknyo. Ko baru sasuai. Gagah indak, cuma gantiang kalabiahan. Atau gadang. Ah, indak. Ko yo. Indak, ko indak. Kalua cirik ka bisuak ka ciliang lah, kandiak lari nyo antah je lah. Lah ado urang mau ngaleh dok kamari empat ni, Mak Bangkeh. Alah. Tapi awak yo manang gaso. Nan baburu ko sayo kena iko sana. Iyo, itu sana. Iko kesehatannyo untuak awak. Indak mangaja anjiang, mangaja ciliang, ciliang mukaknyo taragi awak buku indak bitu dah. Iyo. Nan baburu ko Persatuan Olahraga Buru Babi. Iyo, bagurau. Porbi, Persatuan Olahraga Buru Babi, bagurau. Jadi bilo masyarakat awak kalau ndak pandai bagurau. Iyo. Kaniang-niang samo, dan model apo samo, uko tu, unjuak-unjuak baruak siko. Dan lo ndak pangecek nah tadi tu, uko. Iyo, iyo. Tu unjuak baruak dah. Iyo, iyo. Lo ndak pangecek bana dah. Niang salah. Rancak suruh kaja. Wah. Ih, rancak. Ui, lapeh nyo bangkeh ah. Jangan, jangan, jangan. Jago, jago. Jago, tentara tu. Di Gedung Agung. Hah? Iyo. Pelajaran manapi, Mak. Ilang saro. Saputa kini bersama Mak Bangkeh, Mak, ah. Nampak tulang, ya? Foto template lah jo Mak Bangkeh, cik luah. Ah, semoga sukses ya yang punya channel. Amin. Kok kencang dah. Tuh, apa, apa. Mantap.